Bi kulê, bi merqê, bi axînê, bi afinê, bi hatinê, bi çînê. Mal xirabê xwe ji xêr hemirê mirazar ez ê biba melhemekî hekîmê Loxman. Min êş kula dilê rezira bida serkewa vê birînê. Hemînê di gola koşan sêtenine ji berê da serê min serê xênediya. Dewezê û xageriya min gelo li nava koçeran û suryan û keriya. Demin edîmî de rewengê bizina. Dewezê û xageriya min li dünyayê li Avrupayê gelo li çar duwêlê wejnebiya. Min nedî du hevserê çêve dura gelo çûne ser belgeya. Were lê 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 minê. Hemînê dibê law ku bihar malê me bar kirin danin li zozana. Hayra wela li pozê qendîlê gelo li vî giriye. Demedê bihar malê me bar kirin gelo koşan û suryan û keryan lê danîne lê dihêwiriye. Mal xerab û sala par vî çaxê ez ê qîz bûm nawele sultana serê xwe tenê bûm bî başa qîzan û bikabûm. İsa ji pêra ketim berdarê nawele destê kotî miskinî heramî nemerdî mêrê xirab berdarê derguşê. Mal xerab û min ê ji birkirî çêkirina kofî û kitanê bejna zirab. Hayra wele ji xwe re dev û lêvê dişekirî. Were lê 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 minê. Bi derdê bi kulê bi kederê bi merxê hayra wele gelo bibirînê. Demdê havîne malê me derketine ji zozana gelo li pişbenî da. Dengerma havîne ez ê bi tenê ma me di pûçê dixanî da. Demdê emîna mala me li derî vekir gelo hal ji nediva. Fenanî mum û şemdan û feneran û lê guzal miranî da. Mal xerabê gelî gundî jinan û gava mirazê min û evîna me li hevranê xediya. Bi destê me bigre min dahêlin qebra reşî tarî gelo koşekê di tarî da. Were lê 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 minê. Bi derdê bi kulê bi kederê bi axînê bi afînê ne bi hatinê ne bi çînê. Xwezi ji xêra hemirê mirazar ez ê. Biva melhemekî hekîmê Loqman. Menêj gula dilê rezîra şevê nîvê şevê bida ser kewa vê birînê. Saeta te xweş dengê te sax be Kekî Îbrahîm mala te ava. Belê temaşevanê nêja piştê me got em ê divê ji xew em rabin ku piştê vê stranê jî bi vê helbestê jî bi vê şêwazê jî ku hûn jî ji xew re nebin wela bi xwedê kes nikare we ji xew rake ez ji we re bêjim. Mêvanê min li gel min in stûdyoyê ne her wiha ez we bidim nasîn Îbrahîm Önlü dengbêj Îbrahîm Önlü ye li gel min mala tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Beş te razî be. Ez wek bêjin Mahmûd jî li gel me bû. Ji edetekî me heye em her ji mezina dest pê dike. Ca ez ê paş gewerim cem te. Alî Pasinî jî hunermend Alî Pasinî jî hatiye ser çavê min hatî Keke Elî. Em ê sohbet bikin. Mahmûd Îbrahîmoğlu jî hatiye. Tu jî bi xêr hatî ser çavê hat Mahmûd. Ser çavê te nêşî. Ez temaşevanê jî ku dûderan Dawidîyan eşîreta wan ku Mahmûd jî ji bo li ser Vê her du eşîretan ku her du eşîret jî dibin yek eşîrek li ser wan pirtûkek nivisandiye. Em ê behsa jiyana koçera, jiyana wek bêjin dengbêja, jiyana Serhedê, jiyana eşîrete jî bikin. Em ê sohbeteka xweş bikin. Her wiha Elîcan Koçer jî hatiye ser çava re hatiye Kekê Elîcan û Elî Ekber Ergun jî bi tembûra xwe hatiye ser çava ser sera re hatine. Roja şemiyê û em li vê derê me tenê nehêşt ser çava ser ser hatine. Kek Îbrahîm niha hûn her du pismamê hevdû ne, ne? Em her du pismamê hev ne. Yanî kur apê hevdû ne, ê helal in. Elî û rehmetiyê bavê min kur apê hev ê heq in. Ha Elî û rehmetiyê bavê te. Bavê me kur apê hev in. Kur apê hevdû ne. Ê çawa ev navê paşnavê te Ünlî ê Elî jî Pasînlî. We çi ev stratejî ye, ev çi ye, ev siyasetek e we çêkiriye? Gelek hevrê soriyê ji me dipirsin, gava em dibînin em pismamê hev in, dibe heyran hûn çer pismamê hev in, soyîsma wî Pasinlî ya we Ünlî ye. Rehmetiyê bavê Elî li Meletiyê di wextê seferbelgê de li wir wenda bî. De em bêjin zarok bî wenda bî. 30-40 salî nehatî Melmeket Erzurum. Ja gava jê pirsînê gotî tu ji ku yî, tu kî? Gotî navê min Riza yî, tu ji ku yî? Gotî ez ji Erzurumê me. Ku dera Erzurumê? Gotî Pasinler. Hesenqele yanî Pasinler. Ji wî jî soy îsmê wî Pasinlî nivîsî. Mesele ev e yanî? Mesele ev e. He, îje bavê te ew kê xwe wek bêjin kaliyê te ew kê xwe neguherantiye? Neguherandî demek ev Pasinlî mayî Na jî mar dewam dike. Ser çava ser sera hatine kura apê hevdû ne. Bê ka keke erê zêdengê te jî bibîzî hêvî dikim. Me ew birayê te jî hene Recep. Birayê min Recep e. Ez selam û hurmetê xwe ji wan re gerçî herçî me dînemîş dikin guhdar dikin em ji gişka re selamê xwe bişînin. Birayê min jî mamoste Recep ew jî dengbêj e kulama dibêje. Şêwaza te û wî nîzîkê hevdû ye ne? Tarza we yani. Biraz ew hevkî diha li ser meqamê Reso. Reso disekine. Reso disekine. Ê baş e em ê vê îro jî em ê wek bêjin meqamên ê Serhedê hene, meqamên Erzurumê ne wisa em ê. Erzurum e welatê Serhedê dengbêj. Welatê Serhedê. Kaniya dengbêj em dibêne Erzurum ew jî dibên na Keke Hesen em bêjin Cizîra Bota kehniya dengbêj e. Em jî dibêne. Dengbêjên me jî dibêjin Milê Serhedê. Milê Serhedê. Belê. Gora bîna xwe firake ji xwe dengbêjî ji Farqînê derketiye. Çi wisa dikin? Ji Farqînê be wisa nekire. Ev e 23. Em jî wer bêjin da tu qerarê bidî jê. Ma ne wa Keke Elî tu çawa yî tu baş î înşallah. Can te sabî. Ev do pêre hanê tu nexweş bûyî. Ne wisa te serma girtibû. Ba 15 rojê min ez nexweşxanê de bûm. Belê. Eva du sê roj ez ji nexweşxanê derketim. Ev ew kê hunermenda heye mesela xwe tê got dengê wan zam çawa be ya jî xwe baş hîs neke dibêje wala ez nexweş im zam. Ê te mesela te ne ev e. Ne mesela me ew nine. Gerçekten mesela me ew. Baş e mala te ava. Em ê sohbet bikin dê ez hez dikim wek dibêjin me sozê me hanî yê mezin e cam ji piçûk e car dest pê bikin. Niha Mahmûd ji xwe îro te hatî te xwe ji min lawtir kiriye te ji kalam jî hema ji kalam jî te xistiye piyê xwe. Lê Mahmûd niha min di ewkê de yanî di pirtûka te de min pirtûka te bû nisîb min pirtûka te ewka xwande eşîreta Dûderan ya Dawidiyan. Di wir de em dibînin ku jiyana koçera ji xwe koçberî bi zafî kurdiwariyê çanda kurdî jî bi xwe re tîne. Te dî ew cil û berg in, xwarin e. Jiyan e, zarokê wan in ku mesela di Zehmetê wan. Zehmetiyê wan hene. Min di pirtûkê de tiştek gelekî balkêş dî. Ez hez dikim. Wek bêjin bi temaşevanan re parve bikim, niha zimanê kurdî çiqa berfireh e, bi wek bêjin cûrên bizina. Yanî te wisa cûran nivîsandiye lê bine ez temaşevanan jî ev tenê zimanê kurdî de cûrên yê peza ye yanî yê bizina ye. Kewîsal, ko jê re dibêjin yê reş û spî be. Di tebeş, ko ser çavê wê piçek spî be. Behzî, Ku zerik be, ne? Tehle, ku hinek çek qehwe be, ne? Qehwerengî be. Rîser, kemer, reşer, bex, kavir, behendî, mih, stewr, hemdanî, ker, kur, hemdanî. Yanî zimanê kurdî binê tenê me ji peza, me hewqa nav li peza kiriye. Çi berfireh heye û çi berfireh. Ca vî zimanê berfireh, vî zimanê dewlemend, vî zimanê zengîn me xistiye dengbêjê xwe, me xistiye nav jiyana xwe. Em niha wî jiyanê wek bijin koçer vî jiyanê wek vê zimanê jî diparêzin. Zêdetir wek awe deştiye diparêzin, çiyayê diparêzin. Rewşa wek bijin ya koçer a vê girêdaya ziman de bi çi awayî ye? Kekê Husen serî de min ji herêma Bote ji we re silamê gelê germ anîne. Em ê bêjin şemî û yekşema hîn bin mêvanên malê we gelê keyfa we tê ji hewe re gelê gelê silam rê kirîne. Ji ber vê yekê jî re hewa ev hevê dîha dewam bijî ez jî spasî xwe şewere dikim. Jiyana koçer a koçer zêde naderkevin nav civaka. Çawa ne? Em ê bêjin mesela cil û bergên xwe dema bên şehrî deyîj nakin yanî naguhorin. Çi bin ew e. Tûrê xwe bide pişta xwe wî tûrî tê mesela sûkê. An jî em ê bêjin cil û bergê xwe naguhorin nabêje ez ê wey filan eşîrê bim an jî wey filan civakê cil û bergê xwe guhorim. Çawa bi wey xwe ye. Axaftinê xwe de, cil û bergê xwe de, çanda xwe de yanî her dem hema eynî ye yanî xwe naguhore. Ji ber vê yekê jî nav koçera de çanda kurdî çêtir maye. Yanî ya kevnar nav wa de ye. Yanî hê jî ew ew heye edet heye. Belê belê. Lê Şirnexê ye. Belê belê he Şirnexê. Mesela em eşîra Didêra ne, em koçer in. Salwext mesela em ê bêjin îşte mamên min, domamên min hemî hê koçeriyê dikin. Nav yan hê çin zozana û tên û paza û bêrîvanî ye. Hê vê jiyana he wey xwe hê dewam dikin. Çawa beriya vê sed sala, 200 sala malbatên wa em bibêjin anîne, wa jî ji destê wa girtiye û niho welê dewam dikin. Belê. Ca ez ê tişkê bêjim niha te got jiyana kevn dewam dike, te dî di mesela keke Îbrahîm tu baş dizanî, keke Elî tu jî baş dizanî, te dî civatek hebû. Newsa şê wek bêjin êvara diçûn malekî kom dibûn, li wê derê wek bêjin ceryan jî wêngê tune bûn. Em behsa nêzîkê sed, 120 sal berê ya jî em niha xwe neçin paşê, em nêzîkê 60 sal, 70 sal, 40, 50 sal berê jî her ev hew bû. Yanî dihatin sohbet hebû. Vê çandê bi hevdu re parve dikir ku dengbêjî jî yek ji vê çandê ye ne? Yanî ku di kom dibûn li gunda û dihatin strana digotin, çîroka digotin ne wisa behsa vê tiştê dikirin. Kekî Îbrahîm ez bawer im weka te serpêhatiyeke te wisa heye. Destpêka sedî destpêka ya dengbêjiyê serê her dengbêjî de çîrokeka wî heye. Ne wisa? Ez bawer im tu jî xwe şagirt bû, feqî bûyî. Rast bû em te wê roj behsa Mem û Zînê kir, min jî got xêra xwe ez ka li wir ba min min du heb qet bigota. Te di program berê te behs kir. Her tişt eynî wisa ye. Zaten însan kî mesela tu bibi dengbêj çîle, del yanî di navbera te de tune bi merû we rehet nikare bêjî. Mutlaqa gede de derd kî te hebe, dil hebe, li ortê tiştik hebe. Yanî ew jî hatî serê me hemûya. Yanî serê hemû me kurda gerçekte ji we re. Yanî ev mesela tu ji ji eslê xwe ji Erzurumê yî lê mesela tu ji Diyarbekirê yanî tu xwe. Esil ji walê de hatî, ji aliyê Diyarbekirê de hatî Erzurumê da gêrî neçûne. Belê. Ev kêka lê te çawa ye? Tiştekî te heye, serboriyeke te heye? Ez ana kêkî Îbrahîm negote ji me re. Yanî tu feqî bûyî herhalde di berê de. Rast ez wê diyam bavê min bavê min çû Suudî yanî Libyayê heft heşt sala em hela zaro bûn. Diya min ez şandim feqîtiyê. Yanî kêfa diya min ji feqîtiyê re hat min. Ez çûm em çûn feqîtiyê gundkî Tekmanê. Em çûn feqîtiyê me êvarê di camiyê de me ha em genc bû me kulam digot yanî mize kir gişka ji me re got dengê te xweş. Em çûn dawetek hebû di wî gundî de dawetê em li jêrê rûniştin me mize kir. Dengbêj di jor rûniştine. Kêfa min ji dengbêjê re hat, ji zarotî de va dengbêjî girtî. Na mesele yaniş anamîş nekin, miletê me her kes dibê em dengbêj in. Tu mêze dike kulamkî dibêji, gava tu Şakirê rehmetî dînemîş dike, tu wî dînemîş dike, tu dibê ya va dengbêj nine. Her tişt yanî bi qewlê kurmancî dibê ji zarotî de. Yanî dengbêjî te gava kula min got gere tu kula min di devê xwe de necû. Temîz meqamê wî çî wî bêje. Je hinek em hinek zêde yanî dengbêjî ez na dengbêjî gere pir tişkî xweş e ema meriv gede hevdu anamîş bike dînemîş bike. Xeta kî meriya hebê jî meriv ji hev re bêje. Yanî hema ez nebêm ez tenê dibêjim. Belê. Ew di dengbêjiyê de ez jî cana diceribînim, dengê min xwe nexweş e. Ez cana ez jî diceribînim, ez dijim çika dengbêjiyê dikarim, bi rastî meqam divê meriv nizanbe, ew wek bêjin diyaframa me dengê meriva ne baş be, meriv nikare wê baş jî bêje. Dengê te sax be, em ê di were ser ew ki sohbetê em ê biaxivin. Keke Elî, ka ca ev em ê ji te ji te yekî gotar ki pêşiya wê ka meseleka te heye, te çawa dest pê kir? Ji ber ku hûn her du pismamê hev du ne, ji xwe Serhedî dengê we xweş e maşallah. Rast e, gava min kula milam digot Elî ji kêfa jê re dat me yekcar ha Di gunda di gunda zaten em raqibê hev bûn. Na ya. Ji ber Em her oda da rûdiniştin, me raqibê hev bûn. Raqib digot ama er. Ê kî cekî bi ser diket? Ya tabii her zaman Gerek ez niha neqeba wa derûnim yanî. Wê çaxa em ê bêjin bira vê pîvanê bira gel bike. Çê dibe? Ca em ji dengê te bibîsîn yekî. Te kîjan ji me re bêjî? Em ê kulama Delîl bêjin. Hindik qise kin zêde kulam bêjin. De ya min. Derwêşê Ebdî. De kerem. Delalem way delal Delalem way delal Delalem way delal Delalem way delal way delal way delal way delal Weznemînem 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 lola dewrêşola. Dewrêşê dilê min sar bû li derê mala bavê min peya bû. Dewrêşê dilê min por kurê sar bû li derê mala bavê min peya bû. Xwedê kam bax bikin destê min ji agirê cixarê fîncana hatin û çûna nêvana xalî nebû. Keçika cînara xeberkî nexêrê ji min re anî min got lê lê por kurê te nedî dewrêşê dilê te xeydî li ber mal bû. Wî çaxê çavê min wekî berf û baranê ji hêsira xalî nebû. Wez nemînem, wez nemînem, wez nemînim, wez nemînim lala dewrêşo. Delal way delal way delal Wez nemînem Wez nemînem Wez nemînim lo lo dewrêşo La la dewrêşo la were mala bavê min divanî Dewrêşo berxo were mala bavê min por kurê min êvanî Dewezê ji dewrêşê dilê xwe re raxib gulavê sorê Kurdistanî Wezê ji dewrêşê dilê xwe re şerjê kimya xera serweranî Wexta dê bavê min got lêlê por kurê kalê miya xera serveranî Ez ê vê mêşîn û şepelî bû berf û baran bû şivan kurê xelkê bû ji çolê neanîbû Wez nemînem wez nemînem wez nemînim lo lo dewrêşo. Deng li dinê be. Tişkî devê kî girtiye te vê ya? Devê Delîl ya? Delîl erê. Qerebetê Xaço jî dibêje ew jî gelek xweş gelek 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 xweş dibêje. Elî jî xweş go. Elî jî xweş go. Kusurê mêze neke wele ez ba ba rahatsız im yani ez baya zorlamış dibe. Na ji xwe me ji temaşevanan re got me got tu nexweş bûyî ku 10 15 roje te nexweşî xwe di silametiyê bişîne. Dengê te jî li dinê be înşallah. Mehmûd, ca me got Jiyana Koçera. Jiyana Koçera ev te ser van pirtûkî jî çêkir. Tu bi xwe jî çûyî navbera wan jî. Belê, ez xwe jî zaten vê jiyanê de, vê kevneşopiya koçeriyê de mezin bûme. Mesela ez jî dikarim niho behsa dengbêjiya hunermendiya nav koçera divê ez behsê bikim. Mezinê me dibêjin û kê hê dewam e jî. Wî zemanî ji dengbêja re digotin nûçegihan em ê niho bêjin. Mesela xebercî ji we re digotin. Belê mesela digot 10 roja carkê ji derve dema dengbêjik dihat civakê de civatê de dirûnişt 100 mêr 200 mêrê eşîrê kom dibîn dora wî û jin jî milê kona aliyê kom dibîn û dengbêj qîr dikirê. Strana xwe digot, di wê hînê re eşîrê dizanî çi biye çi nebiye. Em dibêjin mesela Cizîra Bota şerê eşîra çêbiye, ev qa hatine kuştin û ev qa birîndar bîne an jî xweşîgî çêbiye, şahîgî çêbiye. Koçeriyê de dema dengbêj dihatin yanî ji we re xeber tanî. Nav koçera de jî serê malê mesela em bêjin êk çîrokvan bî, êk dengbêj bî, êk yanî vî miqamî ji xwe re her kesê belê goreva we cuda bî. Di nav ewkê de heye, di nav dûderan de jî dengbêj kesên dengbêj navdar hene? Şivan hemî jî dengbêj. Allah Allah. Rast e belê. Belê. Wexta ku balê xwe gir destê xwe de ew Kulama ew pazê xwe ma tinê ema hemî jî dengbêj in. Kulama Hesen û Asê dev dibê gava dibêjin ja dibê Hesen gotî vê kulamê kî ji min re bêje ez ê birkî pez bidim. Yanî birkî semerkî çûyê mêze kirî şivanek kulamê dibêje. Kulama Hesen û Asê. Wextê mot fekê jî yanî dengbêjiyê de her dem navê koçeriyê, zozana ya zinara em ê bêjin. Zaten kulam gil ser zozana. Belê. Lema ez dibêjim şivan hemî jî dengbêj in. Belê. Dengê te çawa ye? Dengî xweş. Hewqa te got zanim çi ye çi ye çi ye. Va dengbêjin qîmet yani em li wa bêjin min tirs piçkî dengê me nexweş bi çica me negotiye jî. Tişt nabe tişt nabe. Em ê Egî tu bêjî em ê tevde bêjin. Tamam soz em ê biceribînin. Tamam em ê xwe ceribînin. Kekê İbrahim tê Te çi ji me re bêjî ko te. Li min lolo ya Seyîdan û Berazya. Allah Allah. Ji min hevalkî me xwest yanî doğrisi eqrebay me li Fransa rûdinê ji min ew xwestibû gotibû kola mal xalanê wî ne herhalde. Gotî mala Seyîdan û Berazya kola ma wî ez te daxwazî dikim em jî bêjin. Dekerem. Têlo digot dîdo da dayê xwezil bi salê ewlî Li berxê tim û tim caro xwezil bi salê ewlî Li dema bavê Tasîmê ji malê swar dibû êla min seydan û berazê wa bi rêke duşkula dilê rezî ra wa dixemilîye. Li Siûda mala seydan û berazê wa li gaza Mêrdînê neşixulî Siûda mala seydan û berazê wa li gaza Mêrdînê wa çep zivirîye. Li bira Xwedê kula xwe bi kul bi têxe mala serê sebeba xayînê me kurmanca. Li kerê Qilîçdaxê cab didane kelha paşa berhevkirî firqa Helebî Serekî Mardîn û Meraş û Meletiyê. Tu bala xwe bidê şerekî wisa li me çêbû kesekî nesekinî li pêşê. Li bavê te fenanê kelekî disekinî wa li pêşê. Li dema gava li dor li bavê Tasîmê digirtin bira pê re derketa Şefîq û Şefo. Nawil Evdilhemîd Şêrê Sûbî Gulî Nawil Fêzo. Li bavê Pegê kele ji kelê dikevirî. Debira pê re derketa berxê mala Hacî. Li bavê Pegê kele ji kelê dikevirî. Aqlim lolo alim lolo alim lolo alim lolo alim lolo alim lolo Deapo بخير وسلامتي هادي كيك مكاني. لدما بابي تعسيمي جمالي صار دبوي لما سيدان وبرازة بريكة تشكل عدل رز راد لوندري رادر واسب وامختيو لازم بكم بكا بش برده تراب ريم ناقر قاسقي خبرد بيش آبي خود ببع فوت بخير سلامتي هاتي كي مكاني. لدما جورد خبر دابود بيشه لدست خو دسكني دمي خو كري ركيفي دزنگي لدبي آباد بخير وسلامتي هاتي كي مكاني. لدبي برات اليا بابي تجاوي منو تراهره لبرا خودي كل اخو بكل بتيخ مال سري سبب خايني اما كرمانجا لكري قليش جاب دواني كل باشا درب كري فرقة حلبي سعركي ماردين ومراش وملتي تبالا خودي شركي وسؤال مجيب وكسكي انا سكني البيشي لبابي تعصمي فناني كلك سكني والبيشي دربك آب دست بری باوی تدان بری ناوی خوش میری خدار التقا پیش عنیه استقامت باوی تدان شر سواری قامیشه لجنازه باوی تمام سلف خانه دناو خلق قره جالیان و قره گیچه باو اقلم لولو علم لولو علم لولو علم لولو علم لولو علم لولو تابوت بخير وسلامتي هادي كي مكاني. Demek kuşt ya. والله خودی بيجي سرحد ne demek. رژیمی دی کسی که نشیار و نمایده هر همو کس شیار ما دنگه تل دنی بیا که کی برایم والله خود راستی از گلک دنگه تحز کم یعنی از بيجم پشت شاکرو یعنی دنگه کی وسا وسا زلال وسا کو مقام او هبه رنگ دنگی هبه مقام شاکرو رحمتی گودار بک گلک دبیجن کس قاسی من کار از صفر رک چاوی devam dikim. Mala te ava na na bi rastî jî gelek xweş te gelek xweş got vê strana jî te gelek xweş got. Gelek sax. Mala te ava dengê te sax be em ê em ê werin te jî bêjî meraq neke. Na tu sira tê Min got belkî tecbîr kiribe tecbîr. Îro çûş te be. Keke Elî çi bêjin? Îro me got em ê strana godarî bikin. Îro strana bira roja şemiyê betlane ye bira kesê ku nan me temaş bira dilê wan jî xweş bibe yani. Evet belê. Kerem. Wey li min ê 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 mala min ê oy oy Wey li min ê wey li min ê Wey li min ê mala min ê oy oy. Ewrika to wer tarikin Biroş vecey Eronikin Heseni men Yekarikin Veylimini veylimini Oy oy Heseni men Yekarikin Veylimini veylimini Oy oy Veylimini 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 malamın Oy oy. Lavuka to Yatağı day Çaroni vey Evare day Felekete harcari day Veylim. Her carî day Weyle minê weyle minê oy oy. Saat xweş be. Saat xweş. Kekeli ev tu li Enqerê rûdinî? Belê. Ne. Ev çawa ye te têkiliya te û tu çi daweta? Belê karê muzîkê dikim. Karê muzîkê Tendata jî belê. Çawa ye rewşa niha mesela li Enqerê çawa ye ya jî rewşa daweta çawa ye ji ber ku zivistan e êdî dawet kêm bûne ne? Erê zivistan zane îşê daweta pek tune. Belê. Karê daweta tune. Niha ez dibêjim ez dibêjim mesela ji bo ji bo wek bêjin muxabîrekî yanî yê ku nûçegihanekî yê herî bilind ew e ku wek ya xweş ew e ku bi ve bernameyekî pêşkeş bike bi ve wek min yanî. Ji bo hunermendekî jî wek bêjin dawet jî ya ew ke ye. Ya ku meriv xwe herî zêde meriv nîşan bide ne? Belê belê. Rast e. Wê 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 tamê jî li ti derekî tune ez dibêjim ya tama daweta. Tama daweta. Nemaye. Nemaye ne wisa? Na na. Belê dîsa jî rind e yanî rind e rind. Ew ji xwe mesela ew dawete de êdî ji ber ku ew edet û kevneşopiyê me nemane ya. Yanî kes wextê ku diçe wê derê yek dengê dengbêje be 100% pê di xwendinê ne. Ji ber ku ew reng nemaye yanî. Rast e. Di îro daweta de gava elîma mesela normal kolamê daweta dibêne ez dengbêjî îlam dibêjim yanî dixwazim dixwazim. Tu piranî zêde yê dengbêjiyê dibêjî yanî yê dinê te dibêjî? Ez yê daweta. Yê daweta dibêjî. Ew ka min ser ew ka daweta ye. Belê. Em ê yeka bi hereket jî bêjin qey îro. Bêjin, Te amade kiriye? Em ê daye ekî. Dawiyê de. Programê de bêjin. De pir baş e. Me got stran, dengbêj, me got me got Dawidiyan, Koçerî. me got eşîret, me got koçberî, me got nivîskar Mehmûd jî li vê derê ye. Her wiha wek me pirtûka wî ku du deran Dawidiyan jî temaşevanên hêja Pirtûka gelekî rengîn e ji ber ku di navê de fotoğraf jî hene yanî kesên ku bixwazin ew çanda kevn çawa bû, ew cil û bergê wan çawa bû her wiha gelek wêne jî hene mesela ji eşîreta Dawidiyan ku yên kevn cilê cil û bergê wan kevn yên niha yên pêşiya wan ewana jî tev skada ne. Pirtûkeke gelekî hêja ye me got hem nivîskar e hem Rojnameger e, hem nûçegihan e û hem jî dengbêj e. Dika ew Dengbêjî em dikarîn jê derê xena em nikarîn. Ka ew çi ye der te çi ye? Ka te çi amade kirî? Ka bi sekiz werî Em tev de bêjin em ê Çi ye kuro te çi amade kiriye? Wextê em piçûk dayika me ji me re eva hat got eva dar hê jîrokê. Vêca hema her ber guhê min e. Ji xwe dengê min nexweş e. Vêca tu bêjî em ê tev de bêjin. Yanî weka ew kê ji te re digot weka lorînê yanî. Ah welê me em pê xew re dibirin. Aha. Em bêjî tev de. De yalla. Nihayet. Kîje ye? Em ê Dar hê jîrokê. Belê dar hê jîrokê. Hê jîra latê ye. Lê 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 delala latê ye dar hêjîrokê xem revînokê ser bextê yarê ye. Lê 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 ser bextê yarê ye dar hejîrokê xem revînokê Cizîr bin xetê ye lê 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 Cizîr bin xetê ye dar hêjîrokê xem revînokê Cizîr bin xetê ye lê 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 Cizîr bin xetê ye dar hêjîrokê xem revînokê. Saet. Saeta te xweş. Saeta te xweş. Ev keyfxweşiya TRT Kurdî di me hemû bêjin me çi bêje ew ew hês û raman tê me. Rast rast. Ez bêjim tişkî tu dev ji nivîskarî filan bi wan ber. Na na bira dev. Me piçkê heyecan kir qusûrê efû bikin. Te xweş be gerçekten. Na na baş bû baş bû. Na na gelek baş bû. Me got bila kurt bide. Tu dev ji nivîskariyê me got berde, lê tu dev ji nivîskariyê bernede ji ber nivîsa te jî gelekî bi qewet e, gelekî bi qewî ye. Mala te ava ji bo ku te ev, te min neşikand te te vê stranê ji te ji me re got, mala te ava. Kekê Îbrahîm, em çi bikin? Te çi ji me re amade kiriye? Kekê Husên, te dît dinya jî sar e, berf heye. Ji ber wê yekê Kekê Îbrahîm bila ji me re ez gul im, gula li ber qefayê. Gula li ber qefayê. Çiqa xweş e. Daxwaziya te ye. Aha. Bise daxwazê hene. Bila bila. Ev surprîz bû vê nekê. Wele surprîz kir demek ez qajam gotine bû. Daka bise ca niha peyam jî hatine daxwazê dijî hene ji temaşewanên me hene. Ozan Tufan gotiye siba we bi xêr be. Kekî Îbrahîm ji stranek dixwazin bira bişîne ji Amedê re yanî gotiye. Amedê re. Ji Amedê re bişîne gotiye. Kekê Mihemed gotiye Ji Kekê Îbrahîm ez straneka ji Serhedê dixwazim ku me niha berê niha me xwande serçava ser sera bi riya Twitterê jî kazanek Twitterê jî hebkî deha bixwînim ji ber ku dema min bira dema dawî de qene em netengijin ku te got kîja amade min amade kiriye kîja te kîja ji bo me bixwînî. Ez gulm Bo gulm gula ber Ê bixwînî niha vênekê. Ê daxwaztî Bila gava hebe em bixwînin. bixwînin. Ev daxwaza koçera hemî ye. Min jî hîn neşkênandin vê cihî jî min neşkêne. Gula Zozanê jî gotiye ji Stenbolê ku tevekî berf e û sarma ye, ji we hemûya re silava germ dişînim, roj baş ji bo we, ji bo sarma ye gelek sar e. O zaman li wir ji berfê em ji wir re jî bişînin. Tam tam bû tewafûq çêbû tam lê çêbû. De ka kerem kije. Bêve gulê. Ez ê gulm gula li ber qefayê hey wayê Were hey wayê. Hawî zalimê min ji te re nego ez gulm gula li ber qefayê. Me dî payîzî xelkê gulê xwe çinîbûn gula min sevî evdalê xwedê mabû li ber surê seqemê gelo vê sermayê ew. Hela tu bala xwe bidê alikî berfa welatê me Selhedê kalikî bayê baranê lê dayê. Tu bala xwe bidê ez heyanî şawim li demê li dewrana dinyayê derd û kulê giran ji dilê min dernayê. Belkî Xwedê ay min ji bavê min re qebûl neke qehil me di lawikê ji heft salî da min dil tê de ez ê dixwestim min nedayê. Ez da min kalê heftê heştê salî gelo vê sibingê tu bala xwe bidê xewa min di ber de nayê. Ez ê heyanî sawim li demê li dewrana dinyayê bibêjim heywayê. Emrê ku derbas bî heftê heştê salî carekî din ê gêrî ve nagerin nayê. Mal xerab û tu soxiniya me û vêsbengê tirsa me û soxiniya min û te bibi soxiniya Hesen û Nawele Belqîsayê. Mal xerab û Mem û Zînê û Sibo ya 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 Zelîxayê Axayê. Bê Rebîyan ez gune me Xaliqan ez gune me. Şefqet li te ya Rebî ez xulê te min dêr û sê gundan e qelb û harisê mal û hal û temelê dinya li kê ez evdalê Xwedê bi harisê lê bejna te me way. Dengê te sax be. Bê gulê Ez ê gulm gula di zinêr de Min di payîzê xelkê gulê xwe çinîbûn Gula min sevî evdalê xwe de mabû li xeyayê bilind Li zinarê asê gidîno vê sibingê li ber sur û seqemê vê sermê de. Alikî berfê alikî baranê bi hev ra lê day. Me dî sosinê suyê xwe xwar kirî di ser gulê da şax û mêl day. Mal xerab û min xwarî tucarî terka kewa xwe gozela ku gerçî nadim. Hetanî bi destê min negire min da nehêlin qebra reş û tarî gidîna di qebrê de. Dibe lawika Xwedayê min ji bavê min re qebûl neke qehil mede. Lawikê ji heft salî da min dil tê de ez ê dixwestim min nedayê. Ez ê da min kalê 78 salî suyê min xware li ber xortê xelkê da heywayê. Were heywayê. Zalimê ez ê heyanî saxim li demê li dewrana dinyayê bibêjim heywayê. Emrê ku derbas bî 78 salî carekê din ê gêrî venagerinaye. Tirsa min ji wê tirsê yên dît nawele vê sibingê soxiniya min û te bibi soxiniya Usib û Zelîxayê. Nawele Mem û Zînê gelo Usib û Zelîxayê. Bê Rebîyan ez gune min Xaliqan ez gune me. Şefqet li te ya Rebî ez xulê te min dêrûsê gunda da. Qelb û harisê mal û hal û temilê dünya likê. Ez evdalê Xwedê bi harisê bejna te me mane. Deng li dinê be. Yaw kekê İbrahim wallahi Ev daxwaziya me xweş be. Mû mana min ya. Ava daxwaziya te înan kî belkî 10 sal bi min negotin min hekî înan kî ver anî deng got neşkan. Ya dengê te sax be. Xwedê heye ev nav stûdyo temaşevan jî wisa germ e yanî wallahi ez cemidîm ya. Pir dilê me maf kir ya. Dengê te sax be kekê kekê İbrahim bi rastî te gelekî xweş got. Mesajên we tên gelek mesaj tên lê kekê Elî em ê ji te jî stranekê wek bêjin guhdarî bikin. Nizam gelo hevalê me çiqas dema me çiqas maye nizanim. Bila ji min re bêjin em ji li gor wê sê çar deqê me maye. Sê çar deqê me maye ku mesajên we tê ez mesaja bixwînim ca ez ê axaftina dawî jî ez ê bidim te kekê Elî dibe? Baş e. Dibêje yeka bi hereket bêje ji me re. Hareket Potporî be bira. Potporî te amade kiriye? Na data yê data. Ê daweta. Govendê. Baş e. El Zebarî gotiye ji herêma Kurdistanê silav bo we tevayê mêvanê te ez niha we temaşe dikim serkeftin ji we re gelek spas Elî Zebayîr mala te ava Redir Kurdî jî gotiye silav rêz ji bo mêvanê te ez gelek spas dikim mala te ava Xwedê ji te razî be mesajê dijî tên Mehmûd şandiye Elî şandiye Alan şandiye Kemal şandiye Hesrete Erdeme Behçete we teva mala we ava gelek spas ji bo we. Peki Mahmut, ser çavim ser serim rahat. Ser Mesela sohbet nekir, ji ber ku îro me got bira Yani va deng bêjin qedr û qîmet em neştexilin jî ji xwe dînîne. Mala we hemiya va. Ez ji vê derê silamê xwe ji malbata xwe re hemî dişeyînin. Birê xwe, ciya xwe, bayê xwe, malbatê hemî. Me temaşe dikin ne? Belê belê herema botan ho egleb hewa temaşe dike. Wey dijî Mesud Danişman vê Pirtûkê de gelê gelê alîkarî de min mala wî ava ez ji vê derê destê wî maç dikim mala wî ava bi û hûn jî ser çava hatin mala we jî ava we hem têne mêvanê xwe malbata TRT Kurdî yanî em gelê gelê heremê de jê memnûn in û milet jî jê memnûn e û mala we ava. Gelek spas mala te jî ava İbrahim abi jî ser çava ser sere re hatî. Tu sax bi gelek spas dikim em selam û hurmetê xwe ji giştikara ji bişînin herçê me godar dikim. Selam rêzê xwe ji tûn çaralî dünyayê re dişînin ey ber ekrana TRT Kurdî me temaşe dikin. Belê. Selam rêzê me kişkara. Mala mala we ava temaşevanê jî îro em hatin dawiya bernama xwe ku îro İbrahim Ünlü dengbêj û Elî Pasinlî hebû li gel min. Her wiha Mahmut İbrahimoğlu hebû me wî nivîskar nas kir dengê wî jî xweş me wî stranek me bi hev got mala we ava gelek spas Elî Can Koçe jî li gel me bû bi ewka xwe bi flûta xwe û muzika xwe her wiha Alî Ekber jî Ergün jî li gel me bû ca kekê Elî em ji te wek bêjin dawiya em te godarî kirin. Şema me girin ya. Şema? Şemame, şemame, şemame. bûkê domamê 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 bûkê şemamê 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 bûkê domamê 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 bûkê şemam tîte mîte şemamê bûkê domam tîte mîte domamê bûkê eslê xwe egîte şemamê bûkê eslê xwe egîte domamê bûkê. Yar yeman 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 kettir keleke yeman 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 kettim keleke yeman. Masore yeman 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 serçiya masore kettim keyleke yeman Meleketi çıkazore yeman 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 Meleketi çıkazore kettim keyleke yeman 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 kettim keyleke yeman.